Daim no yog daim ob na. Lawv muab qhov khoom plig no rau lawv niam no na. Qhov khoom plig no yog rau lawv niam na. Qhov khoom plig no lawv muab rau lawv niam zoo kev zoo siab. Ces lawv los txhawb lawv niam. Qhov no yog ib qho chaw uas ua dej siab dej ntsws rau cov laus. Lawv tseem tab tom khi hlua na. Lawv tab tom los khi hlua zom zaws li nej pom no. Ces yog li no peb sawv daws los koom thiab ua kev lom zem li no. Ib tsoom phooj ywg, tsoom Hmoob sawv daws, peb kev cai Hmoob nyob rau lub ntuj qab plab no ces tej niam tej txiv laus laus los lawv yeej ua nim no ua kev zoo siab no na. Qhov ua no lawv ua rau kom muaj hnub nyoog nyob ntev thiab txhob muaj kev tu siab, txhob muaj mob muaj nkeeg. Es kom txhua leej txhua tus npaj hlua qwb qees yuav los khi rooj noj rooj haus. Zoo li no ib tsoom phooj ywg na, sawv daws kev txwj laus neeg lawv los zom zaws li nej pom no, ces lawv los muaj rooj nkauj rooj mov no noj ntxim qab tshaj plaws na. Muaj tej me npias pev xij, txhij toob kuj yam, ntau qhov ntau tsav ntau yam na, ntxim noj qab kawg nkaus. Rooj mov no nyob rau sab teb chaws Los Tsuas uas nyob rau lub xeev Xais Xoom Npus na, nyob rau ntawm lawv tsev Hmoob Thoj na. Muab tham li no rau peb ib tsoom phooj ywg los tau ntev ntev lawm. Ces yog li no nej tsis pom kuv cov video kuv muab tham los mus lawm, ces hnub no kuv ua Hmoob txoj siab thiaj los muab tso rau nej saib na. Ces yuav tso tawm no ntawm Ntxoov Yias tshooj YouTube. Ces yog li no kuv Hmoob txoj siab tuaj thaij lawv daim movie los yog daim rooj noj rooj haus no pub rau nej saib, tsoom phooj ywg na. Zoo kawg nkaus. Yog nej cov nyob rau sab teb chaws tim ub ko nej puas tseem ua kev noj qab nyob zoo zoo li no thiab? Peb nyob rau sab teb chaws no peb tseem sib hlub thiab tseem sib pab npaum li nej pom no na. Peb tseem sib hlub sib pab tuaj coob kawg nkaus li no na. Es kuv muab piav qhia li no rau nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na, ib tsoom phooj ywg. Muaj tsheb loj tsheb me, tej npias pev xij neeg noj coob kawg nkaus li no. Raws li sawv daws pom na, qhov no yog ib qho chaw uas lawv ua kev lom zem na. Rooj mov no yog nyob rau ntawm Yaum Thoj, nim no tus pog na, Yaum Thoj lawv ua, Yaum Thoj yog tus nyob phab no no. Muab tham no rau nej sawv daws na.